Nu le pa hi kom dawt nan dihlak nan dam cio hna maw? Nihin hi Pathian zaangfahnak in US lei ah cun kum khat chungah kan i ngeih bikmi holiday pakhat te Thanksgiving Day a si i Pathian sin lunglawmhnak bia chimnak ni a si. Nihin ah cun chungkhar hmun dang ka dang i ummi, rian a ṭuanmi, mu rian ruangah le zei dangdang ruangah hmun dang ka dang ummi chungkhar le hawi le kom hei ti bantuk, nungak tlangval hei ti bantuk hna hmanh kha a si khawh chungin hmunkhat te ah caan hman khawh an i zuam. Kha nomh khawh an i zuam i a sunglawi taktakmi ni a si i tutan tuti tuni tiang Pathian nih lam a kan hruai le tu bantukin zinglei khuache dawh dam tin kan van phan ṭhan kho i Pathian dawtnak le zaangfahnak lawng te si. Tutan ah hin a hleice in Dr. Sasa cu zei ruangah thla NUG in ai dinh timi kha kan theih tawk le kan ruah kan hmuh ning kha chim khawh kan van i zuam lai. Le kha hlan te ah khan Zalen News nih a ṭial ning a si ahcun atu i Falam lei ah a kaimi Tidim lei ah a kaimi ralhrang pawl hi mu Tidim an naih thluahmah cang. Falam zong an naih thluahmah cang i atu Tidim khualuh lai Tidim peng luhnak hrawnghrang ah PDF Zoland he biatak tein an kah lio si ti bantuk kha thawngpang a hong kai. Cu lawng si loin Falam lei a panhmi hna zong kha Falam lei kha an van nanh thluahmah. Varung varung an phan cang ti si. Varung in cun tlawmpal an zuang lai i var salai var in cun Falam kha cang cu kha kha si tik ah i Falam an naih chin thluahmah cang ti kha si i kan ralkap hna nih hin an kham an kham khawh ti hna lo ma si maw, zei ruang ah dah si maw ti kha cu ka thei lo nain a fiangmi tu cu hihi lungrual tein kan kham kan doh hna lo si ahcun kan pakhat lawng PDF Zoland lawng na kham kho lai lo, CNDF lawng na kham kho lai lo. Cu bantukin vei ah CNA lawng zong nih kham kho lai lo. Kan zate i lungrual in kan kham lawng ah khan hlawh a tling ding mi si i le tutan bantuk ah hin zei bantuk lungput dah kan ngeih, hriamtlai phu nih hin mu zei bantuk lungput dah kan ngeih i kan i timhmi taktak cu zeidah a si ti kha a van fiang te lai i atu lio hrawng cu mah CNDF supporter pawl cheukhat an dihlak cun si lo mu, cheukhat nih CNF CNA nakin ralhrang he i kop kha ṭha deuh, kan Falam caah a him deuh ti bantuk bia le hla te hna kha a tam ngai tikah hin cu bantukin cu bantuk ruahnak ruangah cun khata khan doh tuk lo kham tuk lo in duhsah tein an hong kai an hong lenh hna a si hnga maw ti zong cu ruahnak um ngai le zei si hmanh ah thawngpang fiang cu a phak tikah ṭuanvo ngeitu hna nih kan thenh te ko hna seh law sima kha kha Zalen News nih a van ṭial mi te kha a tawifiannak tein van hei van in hrawmh hmasa hna ka duh mi si. Cun Dr. Sasa kong kan van kan van luh hlan te ah khan hika ah nizan ah kan chim cangmi nizan in USA President umnak innpi pawng ah meithal kahnak US ralkap pahnih meithal in a kaptu Afghanistan rammi pa kha Ra Ramanullah Ramanullah Lakanwal Lakanwal kum 29 mah pa hi ṭha tein chekhlatnak an ngeih tikah Afghanistan a rak um lio ah khan US cozah tang i a ummi agency cheukhat le a hleice in CIA caah khan rian a rak ṭuanmi si ti si. Mah cucu CIA director nih khan a van chimmi si lo mu. CIA he zong rian a rak ṭuanmi si i khate khan US ram caah US ram he pehtlai in rian a rak ṭuanmi si caah khan khate khan Biden cozah zong nih khan US ah khan an rak ratnak nawl an rak pek i cun asylum zong kha 2024 ah khan a sok i atu i atu Trump cozah van kai hnu April thla ah khan asylum a sokmi hna zong kha an pek ti kha thawngpang ah cun kan van hmuh. Le cucu US ram ca i Afghanistan ram chungah US ram he pehtlai in CIA he pehtlai in rian a rak ṭuan balmi si caah khan US cozah nih khan a cungah dawtnak zawnruahnak kan ti lai cu ti an rak ngeihmi kha a si. Amah lawng a si lo, amah lawng a si lo. Biden cozah a hong kai i Afghanistan in US ralkap i a van a van lak a van lak lio hrawnghrang ah khan kha lio ah khan US ralkap a rak bawmmi khika US rammi rian Afghanistan rian a rak ṭuanmi pawl a phunphun NGO in rianṭuanmi zong um lai, cozah in rianṭuanmi zong um lai. I kha pawl vialte him tein chuah khawhnak hnga ding caah khan a rak bawmtu le a rak ṭanpitu hna tampi kha thong ting tingkhat le tingkhat leng tingkhat le thong sawm tingkhat le cheu dengmang hrawng kha khat khan US ram ca i rianṭuannak. a rak ngeimi te zuatram caah ṭhahnem santlaihnak a rak ngei balmi kan ti la cu mah pawl le amah he aa pehtlaimi minung pawl kha zuat cozah nih khan mithmai ṭha pek in zuatram chung a rak luhtermi hna le hmunhma a rak pekmi hna kha an si. Le atu cu makha kha anmah chungin hika minung pakhat cu mah zuat ralkap kaptu mu zuat ram hnahnawh zuat cozah hnahnawhnak petu ah khan a hung cang. Cucaah cun atu zuat cozah nih cun Afghanistan rammi dihlak an visa pawl kha an visa visa application pawl green card a sokmi ti bantuk zong asylum sokmi ti bantuk pawl vialte kha tu kha an stop dih an kha an phih piak dih hna. Le amah pakhat ruangah hin Afghanistan mi rammi vialte tu zat ummi vialte a harnak an tong viar a lungrethei khuaruahhar vansang khan an um viar le mah te cu pakhatnak ah khan sorry pahnihnak khan van hrawmh hna ka duhmi si i mah nih a van kahmi a van kahmi zuat ralkap kha Sarah Beck Sarah Beckstrom le Andrew Wolf an si i tu tiang cu an dirhmun kha a ṭha lo ngai ti kha ṭuanvo ngeitu hna nih khan an thenhmi si. Thla rak campiak ko hna u. Biatak tein thla rak campiak cio hna u law an zual hma ngai ko ti kha US ṭuanvo ngeitu lei nih khan an van thenhmi cu a si. Mah te kha van hrawmh hna ka duh. Cun Hong Kong lei meikang kongkau kha developing news a si i ai thleng lengmang mi thawngpang si caah khan Atu tiang hi a thimi kha an karh an karh lengmang si. Atu kha 50 leng tu news ka van chim lai tiang ah khan a thimi kha 55 timi si kha 54 ti dak sama tiang kha a thimi an phan cang i a tlaumi zong kha tampi an um rih e ti si. Cu chungah cun hika a thimi chungah hin meithattu te mi tet a ṭuanmi mi tet a ṭuanmi pa te hi ai tel le kum 30 le kum 7 a si. Kum 30 le kum 7 a si i hi pa te hi a min cu Hu Wei Hu Hu Wei Hu ti a si i mi tata atu i meithahnak zung te mi tata a ṭuannak he kum kua a si cang tiah a rianṭuan hoi hna nih khan an chim. Le hmanthlak a van langmi minung pakhat te khi a nungak nu si i kum hra an uar cang. Kum hra an uar cang i a ra laimi hmaithla chungah hin mu December thla chungah hin ṭhitumnak tuah dingah biakamnak le timhtuahnak a ngeimi an rak si. Asinain tuten Hong Kong inn meikang ah khan meithahnak a va kal tikah khan a nunnak tlawmpal a va kal ah khan pehtlaih awk a ṭha ti lo i hawile an va kawl tikah khan mei khi fakpin a kanghnak hmun ah khan an va hmuh. A hmai hna zong kha tampi a kang cang an ti. Sinah a nunnak thaw um rih. Sizung ah rianrannak an tlikpi nain a nunnak na celh ti lo caah khan sizung ah a nunnak liam e ti si. Atu lio cu mah mipa thawngpang te nih hin a theimi paoh hi zei kan ti la lungnuam lo ngaihchia le lungrawk kan tuah hna. A tuanbia te hi zei kan ti la ngaihchia ngai si te a nungak nu te he kum hra chung ai uar cangmi cu zeitluk in dah pakhat le pakhat na tlaihchan lai mu cu i hmaithla kan ṭhi um cang lai chungkhar kan dirh cang lai van ti lio atu bantuk i thi lonak ka van tonmi hi ngaihchia ngai ngai te si ti kha panhinnak ah khan van hrom ka duhmi hna si. Okay, a rennak deuh in kan van kal i a ruang cu keimah zong kan hin cu ka van i manh lo caah khan hi hi mah te hi van Dr. Sasa kong kha van kal u sih law. Si Dr. Sasa hi kan theih bantukin NUG ah uanci pakhat a si i atu lio cu zei ruang thla Dr. Sasa hi NUG in ai dih hnga ti bantuk kha chimceih phai kha a tam ngai. Le anih hi NUG in dinhnak ca a ṭin cu vei thla khan September thla khan a si cang. September thla khan dinhnak ca kha a rak ṭin i dinhnak ca a ṭinmi zei ruang ah thla a ṭin, zei ruang thla dinhnak ca kha a ṭial mu. Amah nih khan fiang tein a chim lo cun dinhnak ca a ṭialmi zong kha kan hmuh lo tikah zei ruang thla dinhnak a hal timi kha fiang theih khawh a si lo i amah belte cu atu lio hi kan theih bantukin NUG hi biatak tein siamremh an van timh lio si, sersiam an van timh lio si i atu NUG ah ministry timi Wunci ṭhan pawl khi wunci ṭhan pawl khi tampi um. Ka palh lo si ahcun 14 hrawng um rua dah ka ti. Le mah 14 hrawng ummi chungah khin a herh lem lomi ti bantuk wunci ṭhan pawl zong kha hrawh ding kha aa timhtuah kha si i mah cucu cu chungah cun Dr. Sasan a tlaihmi ministry zong hi i tel dawh a si. Cucaah cun keimah ka hmuh ning ahcun pumpak an zuzi rianṭuantu pawl hi rianṭuan khawh lo ruangah hmuhnak hmuhnak hmuhning i dan ruangah le buaibai ruangah si lem loin NUG siamremh an van timh lio a si i cu ahcun amah a tlaihmi vunci ṭhan ah zong kha ai tel caah khan atu bantukin a hlan kan te khin dinnak cha a rak ṭialmi a si ko rua lai ti kha keimah nih khin cun ka hmuh ning si. A rengreng lo ah hin hika NUG Wunci ṭhan ah hi van zoh hmanh usih law kan theih khawh tawk ahcun hika chung van zoh su ram pakhat caah cozah pakhat caah um lo awk a ṭha bak lomi cu Ministry of Foreign Affairs နိုင်ငံခြားရေးဝန်ကြီး timi hi a si i mah hihi ramleng he i pehtlaihnak mu ramdang cozah pawl he i pehtlaihnak ah a biapi taktak mi si. Pakhatnak pahnihnak cu Ministry of Defense ကာကွယ်ရေးဝန်ကြီးဌာန ti si i mah hi um lo awk a ṭha bak lomi a si fawn. Cu lawng si loin Ministry of Home Affairs ramchung ပြည်ထဲရေးဝန်ကြီးဌာန timi zong hi um lo awk a ṭha lomi si. Ministry of Health timi ကျန်းမာရေးဝန်ကြီးဌာန cun ပညာရေးဝန်ကြီးဌာန Ministry of Education mu um lo awk a ṭha lomi pawl an si. E mah lo hi cu tahchunnak ah Ministry of Humanitarian Affairs and Disaster Management timi pawl hna zong hi a ngai kan ti si ahcun Ministry of Home Affairs ပြည်ထဲရေးဝန်ကြီးဌာန tang ah khin department pakhat in a um khomi si. Culong silong Ministry of Human Right human right hna zong hi zei kan ti la a dang tein ဝန်ကြီးဌာန tuah herh tuk lem lomi kha si i ဝန်ကြီးဝန်ကြီးဌာန ministry pakhat tang ah khin mu a um kho dingmi khi si. Culong silo Ministry of Federal Union Affair hei ti hna zong hi atu dak Lian Hmung Sakhong nih a tlaihmi ဝန်ကြီးဌာန kha si le mah hna zong hi a dang tein ဝန်ကြီးဌာန um khi a herh tuk lem lomi khi si i mi pakhat nih cun Dr. Sasa lawng silo Dr. Lian Hmung Sakhong zong kha din ai tim ti bantuk hna zong kha a ṭialmi kha ka hmuh sinain biafiang cu a si lo i keimah ka hei ruahmi ahcun atu i Dr. Lian Hmung Sakhong a tlaihmi Ministry of Federal Union Affair hna zong hi an zuzi nih hi cu um a herh lem lo dakaw an ti ruangah hrawh an timh hna ruang han si hnga maw ti hna kha ka hei ruat i. Cun a tanglei pawl hi van zoh law Ministry of Natural Resource and Environmental Conservation hei ti bantuk hna zong hi atu dothlennak lio si caah khan mu tawhlai kala a si caah atu bantuk hi caah cun a herh tuk lem lomi ဝန်ကြီးဌာန a si. A cunglei i Foreign Affair, Home Affair, ti defense hei ti bantuk le ကျန်းမာရေး cun fimcawnnak lei ngandamnak lei pawl kha um lo awk a ṭha bak lomi kha an si i tu Dr. Sasan a tlaihmi hi Ministry of International Cooperation နိုင်ငံတကာပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ရေးဝန်ကြီးဌာန ti kha si le mah hna zong hi Ministry of Foreign Affairs ramleng ဝန်ကြီးဌာန tangah khan a um khomi kha si le mah kha pawl kha si caah khan hi NUG tang i ministry ummi vialte hi an dihlak khan a herh tukmi kha an rak si lem lo. Cucaah cun mah vialte hi a biapi bik timi lawng kha atu i an chiah lai i a dang deuh pawl kha cu zei kan ti la hrawh ding khan an zuzi nih khan timhtuahnak an ngeih cuahmah lio kha a si i mah ruangah cun vei kha atu bantuk an Dr. Sasa te hna din in timh kha a si ko lai te kha keimah nih khan cu ka hmuhmi si. A chunglei ah cun zei bantuk an dah buaibainak um ti kha ka thei lo. Asinain Kawlmi pakhat a min ka van philh le cun a ṭialmi ah cun NUG hi a chungah hin zei kan ti la hruaitu pawl chungah hin mu eihmuarnak cun mah khi mah chungkhar mah naihniam mah naihniam i biapi a chiahnak mu mah chungkhar kha rian ṭha deuh pek hei ti bantuk pawl hna zong kha a tam ngai ti si i mah kong cu a ca ka ṭha tein ka van rel lai i a hnu ah khan sharing kan van hrawmh ṭhan te hna lai. Tutan cu mah hi Dr. Sasa ai dinhnak kong pehtlai in mah ruang ah hin a si ko lai ti ka hmuh ning kha keimah ka ruah ning kha ka van hrawmh mi hna si. A rengreng lo van to lo kum kum nga diam ah kan kal cang i kum nga deng ma kan kal chungah hin Ministry of International Cooperation mu Dr. Sasa nih a tlaihmi siseh atu ah Dr. Lian Mung Sakhong a tlaihmi zong siseh ဝန်ကြီးဌာန dang pawl an rianṭuannak siseh law a vei tuk lem lo khi hmual a ngei lem lo a mual a ngei rian khi rian zong khi an ngei tuk hnga bi maw ka hei ti Dr. Sasana khi ramleng a hei tlawng pah ko nak hin mah vialte a rian khi a ngai kan ti si ahcun Ministry of Foreign Affairs ramleng ဝန်ကြီးဌာန nih khin tlaih khawh tuk dingmi ṭuan khawh tuk dingmi khi a si i cucaah cun kum li kum nga chung Dr. Sasa rianṭuannak kan zoh tik zongah hin cutluk in khi ministry nih khin NUG caah dothlennak caah te thlennak ṭhathnemnak a chuahpimi khi hmuh tuk khi a si lem lo. Cucaah cun atu bantuk ဝန်ကြီးဌာန zong an van remh deuh zong khi a biapi ngaingai tiah ka ruah i cu bantuk in CC zong nih khan CC zong kha atu bantuk ministry pawl kha 14 tiang bak kan chiah cu mu. Mah pawl hna zong kha atu ah hin a ṭam hnihnak ahcun tampi kan remh le kan thlen lai an timi hna zong kha um i kha bantuk kha si. Kum thum kum li kum nga chung kan kal chung ah hin a herh lem lomi rian kan tuahmi tampi um kho. Mah pawl nih khan tangka chawlova zong a dih heu, kan caan zong a dih heu, kan thazaang zong a dih heu. Mah nih khan kan thazaang zong a kan ṭhek. Cucaah cun mah vialte kha hrawh viar i a herh bakmi dothlennak cha san a tlai bak dingmi lawng kha rian kha i hmaithlak ding kha a biapi taktak mi si ti kha a donghnak te khan van chim ka duhmi si si. Nihin cu Thanksgiving Day si caah khan rian dangdang te kan ngeih cio caah video zong kha a tawi khawh chung ka van tuah i a biapi bik in Dr. Sasa ai dinhnak kong he pehtlai in mah hi a si ko lai timi ka hmuh ning ka ruah ning te kha kan van hrawmh duh hna caah khan video ka van tuah ta dawknak si. Mah vial khan va si seh law video dang ah ton ṭhan khawh kan zum hna lai.